Hanc Anc cathedramquam vestrae, vir excellentissime, vir illustrissimi, prae nobilissimi, dignissimi, vestrae collegae estimatissimi, prae sentiae gravitate, dende vestrae frequentiae commilitones dilectissimi, et omnium ordinum auditores honoratissimi, circundatam conspicio, non sin animi commotion conscendere potui testes animadestis ad solemniter traditi mihi mun risgravissimi a collegis amicissimi in me collati come orum ben volentiam regis augustissimi clementia ratam abero voluit auge turaut commotio ista usque ad perturbati ode cum exiguitatem cum ad res grandas viribus meis in esse scio comparem cum officis mihi demandatis per callic me ipsa haec necessitas, ex hoc sugestu ad vos verba de me faciendi. Studiae in illa, quibus me primum natura indoles ad dixit, ne in muneris publici officium ad strinxit, umbrat ilia sunt, ad ieno curae rerum administrandarum interesse, it aut consuetudinem solitudinis, potius quam talis curae facilitatem parent dubius igitor immo anxius primum ipsae illa collegarum aestimatissimorum benevolentia confirmatus sum cuius magnam partem est indulgentiam et aquae veniam quae mihi expectenda esset iam continere ide bui putare maxime deinde animum mei rexit magnitudo et auctoritas ad cuius regenda in nomine speciem vocatus esse videor vera enim legibus regimur, unius ingenio et arbitrio nec opus nec ei locus est. Universitas haec literaria propria gaudet firmitate, et spontanea valet Condita est primum, et quotannis annis regia sapientia, at qui signi munificentia, sustentata saluberrimis consiliis et curis viri excelentissimi, qui fuic parti rerum publicarum praest. eorumque illustrium virorum, quorum prudentia et opera utitur. Instructa denique, doctrina, ingenio et fama, praestantissimorum collegarum. Itaque, foca edificium, ita in se perfectu est, ut amplitudine, ad qua illud peruenis laetamur, non prematur, sed potius confirmetur. Ut denique, tenuitatem hominis singularis, tu ad illud augendum atque promuendum, tum ad detrimentum ei adferendum, paululum modo, aut ut verius dicam, paine nihil valere existimandum sit. Illa autem, quae necessaria instituto ficia magistratum praestanda sunt, ipsam rei magnitudinem non isi proculat ingant, it aut si i uires meae eis desint, illa ipsa sibi sufficiat et se tua atur. Neque vero, hanc rerum nostrarum rationem in prospera illa conditiones posita, solum reputandum michierat, sed academiam nostram propositum sua natura simplicius sapere quam alia instituta quae ad tuendam et augendam sanctam fominum consociationem destinata sunt non enim nostrum est debellare malignitatem animi humani et quae inde crimina progignuntur et quae propulsar incommoda quibus corpora nostra vexantur vita in periculum vocatur e qualis malorum generibus occurrere, cuibus fragilitas humana laborat. In placida aduc regione versamur, in portu degimus a tempestatibus aduc in tacto, cuibus suo omnes tempora obici comune fatum est. In atrio laborum sumus, quos a provectiora etate, res publica et generis humani ors difficilis postulant. Negotium est nobis cum juventute, Cura in obi sunt litterae artes rerum divi narum humana scientia, occupati sumus contemplando, docendo, praeparandis animis ad pericula et labores futuros. Vestra omnino com militones res est quagimus. De ea, cum locus et occasio postularet, pauca disputabo, sumam rei breviter complectens, et quidem duo illi rei in esse video, unum quod studetis est vestrum ipsorum commodum, ut dignam et prospravaitatem nancis camini, atque ea quae religio res publica, doctrina et artes proponunt ona, in utilitatem vestran convertatis. Foc autem ipso, quod vestro studio a quoluntate absolvi videtur posse, altrum continetur, illud ni mirum, quod illa quae dixi, religio, doctrinae, artes, dende res publica et justitia, ipsi sunt fines bonorum, suo iure consistunt, et aeterna sunt, se cura ad versus arbitrium nostrum, ad quita sua spontane cessaria, ut quod quod sumus, non isi instrumentorum vicem agamus, quibus regnum Dei, salus rei publicae, aeterna veritas manifesta reddatur, conservetur at qua augeatur. Sed eam es rationum felicem et sanctam conditionem tenendum est, ut vestrum commodum et illa summa bona communi vinculo coniungantur et efficiantur. Falso igitur, sitare re se abet, multi haec duo se apparent, ali, id quod sibi utile sit solum prosequentes, Quidam, quod generosi hominis esse videtur, omnem utilitatem spernentes, veritatem tantum, et interiorem animi beatitatem sectamtes. Verum id cod util est, non arbitrio et casu nititur, sed est ipsa interna ratio rerum, quae ab ipsis rebus aliena esse non potest, sed illis divinitus est insita, Et aut veritas se ipsam ad utilitatem traducat ne quesse sine illa possit. Unde, qui meram utilitatem persequitur, in profanam se vanitatem proicit, ne quanimi constantiam et in rebus gerendis prudentiam et gravitatem acuirit. Qui autem ultra omnem utilitatem saprecupit, Meris quo illis bonis quasi a rebus humani se jungta sint delectatur de Videat ne se in potius excusationem per vana illan speciem occupetur. Ne suo proprio potius arbitrio et ingenio condiuina ratione, ut quae rebus humani se ingrit, isque se cognoscendam praebet, delectetur. Hanc vos paucis verbis interpellandi occasionem praetermitra nolui, et iam eam ob causam, quia consilia quibus vos adeamus, fortuita sunt, et paucis occasionibus reposita. Scolae quidam academicae addicti, ita in libertatem eva assistis, ut vestris praesertim consiliis commissi sitis, vestra ex istimatione industriam dirigatis, ex voluntate vestra mores vestros conformetis. Neminem fugit in ea vitae vestrae conditione, es aliquid cod sibire pugnar videatur, Illudne mierum indagare consiliorum et praeceptorum a illorum vos indagare ne ipsi quidem infitiabimini et ab iisdem immunesses et suo dirigi ingenio sunt in his quae non imprudentes viri qui censiunt iuunt arbitrio nemiunt tribui in instituendis moribus suis ad quantum accuratiorum custodiam ad qua candam et socordiam, tu amicam paternam inter doctores et iunes necessitudinem maximae ex optandam, immo legibus inducenda esse. Ecu exempla unquam de esse dolendo est, qua in documentum afferri possint, ex libertate genita esse licentiam et lasciviam. Nolo autem, quaestionem istionem hancravissimam, altius moeret persequi, illu tantum dico, omnium legum et institutionum humanarum eam esse conditionem, ut vel abis quae maximam laudem meriantur, non quae id praestari possit, ut nequitia penitus extirpetur, ut criminum exempla plane desint. Legum autem nostrarum ratione, quae non paucis justo laxior videtur, id effici quod spectant doctrinae industriae probitatis libre natu amorem et spontaneam consuetudinem, maximo documento est experientia, et hoc certum testimonium quod de moribus in academia nostra vigentibus, ab aestimatissimo collega pro latum audivimus. Libertatis enim, sine qua virtus doctrina pietas esse nequunt, scola et mater ipsa libertas est illud considerantes con militones, praecipuam industriae morumque dirigendorum curam, vobis permissa esse, diligentius de vitae vestrae et studiorum universa ratione consulatis, deinde persuasum abeatis, disciplina morum, quantum ad magistratus universitatis attinet, Non quam remissius exercitum iri, quam optimo successu ad hoc usque tempus gesta furit sed et alia sunt ea eaque maxima in quita menta virtutis et industriae inter quae ea paucis refero quae sedi academia ipsi de bentur unde illud colligitur prudentissime non in solitario quodam loco sed in hoc ipso capita regni scolam nostram constituta esse habetis enim hac in urba antoculos gravitatem vitae publicae imaginem et exempla virtutum et durorum difficilium collaborum quibus ad duendam hominum consociationem et administrandam rem publicam opus est. Reputatis inde, quanta virium vestrarum contentio requiratur, ut illis laboribus pares fiatis. De ea libertat et honore, quo litterarum studia fruntur, justa inde opinionem concipitis, Clarum vobis fit eum non aliquid in se absolutum et superbum esse sed in itium tantum atque humilem gradum eius honoris et auctoritatis quam studiae vestra quota suspiciunt De nico vero inter ea illud commemoremus nos in conspectu regis ipsius vicinos degra exemplum eius pietatis virtutis industriae ob oculos cotidie versarii testeneum praesentem et proximum spectatorem omnis vitae nostrae rationis nos abera, quod ut gravissimum ita laitissimum ad illa plura quae tetigia cedit argumenta, quibus libertatem juventuti nostrae concessa, ad integritatem morum et in studiis industriam incitari et sponte dirigi Na quo ero mentio quam posteremo in iechi e o fin continetur qui eius ocasio fuit. Omnes enim causae conditionis prosperaet robustae rerum ostrarum in unum communem fontem et fundamentum rediunt, scilicet in magnanimi regis Friderici Guilhelmi fortunam, quam universae republicae praesse gratulamur fortunam dico eam, quam pia animi et sapientium consiliorum divina providentia iussit esse comitem et fructum. Quius fortunae non minimam partem, immo in nobilissimi splendidissimisque, quibus augustissimus princeps diadema regium ornavit gemis, fas est faberas colas, quas iunum animis ad pietatem doctrinam ad quaem utilitatem quae res publica ex eadem pietate doctrina capiat informandis sacras es voluit tanto nostram universitatem praesidio frui considerans animum ab anxietate levatum esse sensi quae un solemni species fascium academicorum capesendorum primor plevorat confirmur in primis prudenti ad gravitat aestimatissimorum collegarum, qui in sequent anno senatum constitunt, et quos iam renuntio. Sunt autem membra eius, decanus theologiae facultatis, doctor Marf Heineke, decanus juridicae facultatis, professor Alan Gisolle, decanus medicinae facultatis, professor Wagner, decanus philosophiae facultatis professor von der Hagen man serunt in senatu doctor Strauss professor Becker suffecti sunt professor Boeck professor Wilken professor Gans Confirmo ordenique prosprum et pacatum rerum statum respiciens, quem tu, amicissime collega, tradidisti, quid e per acto feliciter stadio gratulor, qui munus a me susceptum non deseris, sed iadem humanitate, qua rudem me negotis tractandis factemus initiasti, consilium tuum, fidem, auxilium mihi adfore, benevolenter promisisti. Dixi.